Hastepha farm o thangwi sogwi kheno bono lamsogwi naharkha farm ni naikolnai Gautam Debnath tei Jibananda Bonik. Farm berai naiphuru hastepha farm ni tok, wak, pun, a chas, mwkhwtwng, biogas unit rok berai naikha. 33 acre thaino twiwi a farm songsai rwjakha. Farm o beraimani yagulo hastepha kokthum thumnairokni bwskango saklaikha, hasteo tokni farm kwbangno wngmani bagwi belai kheno kaham wngkha. A farm nugwi hasteni sebo sikla siklirok teibo samung mansinai. Bo teibo sakha, a farm ni simi tok bwsa hasteni dalbidal farm rogobo rwjago hwnwi. Haste haphangni abo hai samung nugwi belai kheno kha phurjakha hastepha Indrasena Reddy Nalwa. तो अगर primary sector में छोटे-छोटे farmers के लिए जितना ऊपर से उनको मिलना है चिक्स वगैरह, वो बाहर से डिपेंड हो रहे। तो पहली बार इधर ये vowel farm, vowel fresh, ये फार्म जो है, ये पहली बार इधर ब्रॉयलर चिकन के वेंकी कंपनी से वो एग्रीमेंट होके वो ब्रीडर्स इधर लाते हैं। वो अंडा निकाल के जो ब्रॉयलर चिकन का जो अंडा होता है, उसको चिक्स जो है छोटे-छोटे फार्मर्स को देते हैं। वो 200, 500 ऐसे लेके वो 6 हफ्ते, 8 हफ्ते तक वो बढ़ा के आम मार्केट में बेचते हैं। Bureau Report, Kokkhorang.